E, di ste vas dva debila? Društvo se skupilo! Ja, samo minut dva! Evo, sad smo tu blizu. Di ste piški se dignu, to mi je kip. Pitaju me sad o tebi, a ja se danima pitam. S kim se to noćima vezniš? Sa tvojom sestrom. Omaklo mi se. E, imam ideju od... Milion dolara! Kajman, pa Panama, radimo posao s bananama. Gde ti to meni? Prvo pijem. Jer sam danas pao usmenu. Pa kak? Ti vrlo dobro znaš. To gradivo. Veniš, ona me kuć prozove me i ja uđem unutra i ne znam, ženska mi postavi pitanje. Ja počnem razmišljati, ono, nakon 2 sekunde, butra mi kaže... Tika taka, tika tak, isteko ti vrijeme, pao si kod mene. Pa već sjebam na stari. Ej, di ćemo van večeras? Kaj di ćemo van? Pa na cajke jebote, kaj briješ? Ali ja sam... Rezan! Ne mrem takav na cajke ići. Subota je večer, niko treza nije. Ne bit pička, idemo na cajke, evo te. Gle, sorry, ali ja sam... Samo pija mogu! Ić na cajke. Nemaš beda, jebote, imamo još... Alkohola mi se... Ja ne... Napićemo se putem. Dečki, 5 ujutro je, nismo ništa napravili, imamo doma. Ja ne odustam tako brzo. Hej, ljepotice, glavu gore, gledaj pravo. Kaj je bilo, kaj te muči? Ženska roš me prevario, hej. Moj bivši dečko je debil. Kad ti treba neko da ti štiti, bit ću doberman. Bit ću tvoja senka i na verno dresiram. Pokaži mi tog debila odmah. Šta hoćeš ti? Dobit ćeš batine. Sam ne preti mi, ostat ćeš bez svega. Napravit ću ti još jednu piću. Dobro reću. Neven, ja nisam bario 7 mjeseci. Gle. Žena zlija, sedi za šankom, pije svoj viski s ledom, igra se vatrom. Kaj briješ ti, nema šanse kod nje, evo. Ona voli futbalere, lele, milionere, neće sigurno zbog mene, lele, da se okrene. Ona ne voli pičke, lele, budem se opoznan. E, ovo je moj friend Nidža. Lepi, mlad, simpatičan, previše romantičan,